Conna staglah bh chuirde OMP Iomaire an seo agus an leabhar a bheith á leabhar-mheas a gom an tacht an seo ná an ceann seo Khalil le Jasmina Khadra. Agus seo é an dara leabhar tá chur amach ag Leabhar-mheas agus beidir bhfuil sibh i gcéirí fáinach an céim fá bhfuil tú leabhar-mheas leabhar eile le Leabhar-mheas. Well, cheol siad cóid leabhar-mheas a thugam agus mátá simplgat leabhar nó mátá bainte agat le thárná le leabhar ghlacaigh mé go funmhar le leabhar a chuirt ar thugam agus duine iad leabhar-mheas sna fín seo. So Khalil tá an job déanta ag Leabhar-mheas a ríist agus an taisteoir sa cás óir seo ná Máirín nic an numara camar an nachra mé trééis trasan ar a chuid astraán hena sílingur si ag gasтрú don éas óg le fut a fata. Agus cat ag leis an leabhar seo ríist eile is leabhar áling atá an tá clúdach go das, tá cló go das, tá pápar go das, tá sé fada glóir mar héachs, cad faoin bhfuil sé banin sé le leis an gcearachtar Muslimach seo Khalil atá 3 bliain na díos, ag 3 le chathair fóras, Chris pléascach fáisce heile na héamh. Agus ní héag bhfuil an scéal milta go sin éireach, mar go dosíonn an leabhar dá réidir leis an Albert seo agus seo tús Albert den scos dóm cethir a going a bhí ann agus gach duine dín sásta é féin a héalda ina bheitthe agus téan rudí inolchas bhaid sin aráig. An scéal féin an scéal go mórlam is bralam an tlí gohfuil Leabhar-mheas ag fáilsiú rud nach meach léite gom hana is scéal sách uair atá sílim gohfuil sé cinál bunathe ar roinnt an honsa tharla i bóras le déanaí níos an céhéide atá fíor an éidirchar tógach roinnt elementí den scéal ach bhreafa gohfuil annach go taide déanta ag Jasmina Khadra sin anam pín scríbhneoire algéirigh dar bhanam Mohammed Múlasúil chaseáil in ifigach sínsreach in arm na halgéire sa linach sé ar deoríomh chun na Franke. Agus bhreafa bhfuil an tuiscint ar an gnáil saoil sin agus ar an radacú. Tríd sais breathan tú gúil tú ar an turas seo leis an duine seo agus rudí éagsúla tuite amach agus chruítar tanis agus an agla agus an sceann atá ar gach go maith. Beidir go rudí áirithe an léirítar an radacú go maith, beidir go rudí áirithe an agus gur dacra ghlacha leo sais an tathrú Massartha oban now dearach an scrín or nach sé oban ach beidir goil an tathrú sais oban a hagan ar an gcearachtar agus beidir goil an numarcha an bhfuil an numarcha léirge sig an gcearachtar dhéanach le héit seo beidir nach bhfuil agus beidir raibh ag an tús tosíonn sé agus an sin an chud is fearr an leabhar ná beidir an lár ascalóir. Níras bailach go tóga leis an deire ach an lár fad is eicimid an charachtar seo Khalil ag strachelt agus rudí éagsúla atharlú feimid sais léargas an a spéisiúil ar siúd agus léargas an a spéisiúil ar bheann an duine radacathe agus an duine a bhfuil creidir an a láidir acu sa religiún mar ní léon creidir a gumsa ní dhélam dus na púcaí ná dus na sióga agus ní iad fá seasa bhisteach sa saoil ortha seo gan creidir láidir a bheith agat. Ach a ríist na daoine a dhéanaan le héad is cosú go mbíonn baint acu le rudí tribleoideacha ina saoil ribh sin fiú. Ach tá taisteán an bhaith is sais gaige snasta go maithta an tá cupród an seos an siúd a thugann le fiscar gaige Iomaire atá ag an údar agus is gnách bhí rudí mar sin spéisiúil mar mátá sais béarlagar sa bhainteachs chunas mar aistríonn dó sin níl tú géirí é dhéanamh leabh amachchas amach ach an sin má chuireann tú rudí bhfuil cuma logánta nó canúnach de bheagán ortha sa teachs cén sais túnacha imríonn sin ar teachs ach tríd dairg an bhhaile sin an teachs angláin seans go raithann mé sína fadan ó gá ar stré ach seachas sin ní dála ghacha mé aon bhutún gramadí nó aonad mar sin rud atá
rud is anmh I gás leabhar bhfuil gachéad 7 leanachán deangar sé na teachsan is glynne atá léite go fada lá ó héamh na profála agus le héad agus tá muna mór dul do barzas as sin ach an scéal tá an scéal an tainehach is an spéisiúil níor dír cótá leis an deire sin mar bhíon gomininic dechar mé hásamh leis an deire uaireanta braham ach agus bathe duine a héil a thaobh na neirí a bhíon ag leabhar ach feimid roiarc an spéisiúil ar rud says curthach agus Máirín go hámhá leis an tanas agus an says cír thuail in intin an phríomh charachtar a léirú go maith agus cúpla deile mar sin níor tá an job á dhéanamh ag barzas go dtí seo agus tá landadís orthú mar seo níor bhada go méidís I measc na bhaidseóirí is fearr sa bheith mar an dáhéithir tá chur amach go dtí seo Madame Lazar agus é seo Khalil tá siad an bhaith tá tuirt iontu go fisiciúil agus ó thaobh na litríocht a freisin agus tá snas orthú mar thorgaí mar sin bhuling díobh Khalil a léamh agus is maith a ríist gohfuil séithir uair go maith sin gur fáidisiú an bun ar cúpla bliana hin na beidir trí gá nó trí bliana hin go bhfuil is a thuchtteag is sé ionta go sé fáling mé go hana agus ní acha mé gur si seo méle gach seansas do go bhfuil ach is iontach go bhfuil sé sa bheith go choulua seo agus go sais léirgus órappach a thuirstúing freisin mar sin tá sú go mór leis na chéad séithir eile ó chló barzas. Sin é bhaim se ónpaí ó marchu ar leabharmheas an seachtain seo. Bígí dean bhfuilm maithas ní webh go ndéanthing léabharmheas nó leabharmheas ar leabhar cinnte le slán táilíonna chuirde.